Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Toygar. Bugün sizlerle birlikte e-okul notlarına bakacağız. 1. sınıftan başlayıp 7. sınıfa kadar geleceğim. Evet, dur. 7. sınıf geç böyle. 1. sınıf, evet. Not bilgisi. Evet, beden eğitimi 97, görsel sanatlar 90, hayat bilgisi 100, matematik 95, müzik 90, Türkçe 95. Beden eğitimi 100, 95 görsel sanatlar, hayat bilgisi 100, matematik 92, müzik 95, Türkçe 95. 1. sınıf böyleydi. 2. sınıf gene aynı şekilde beden eğitimi 97,50, görsel sanatlarım 90, hayat bilgisi 85, matematik 87,50, müzik 90, Türkçe 85. Aynı ikinci dönem de öyle 100, 90, 90, 90,50, 90, 90. İkinci dönem daha çok yükseltmişim notlarımı. 3. sınıf 90, 90, 90, 85, 85, 85, 100, 90, 95, 95, 90, 90. Fark ettiyseniz 1. sınıftan beri hep 1. dönem biraz daha düşük almışım. 2. dönem daha çok yükseltmişim. Allah. 4. sınıf beden eğitimi 100, din kültürü 91, fen 78,50, matematik 90, yok görsel sanatlar 95, matematik 95,50, müzik 100, sosyal bilgiler 89, 93, trafik ve yardım, Türkçe 89, yabancı dil 87. İkinci dönem beden eğitimi 100, din kültürü 93, fenin 90, 100 görsel sanatlar, matematik 91, müzik 100, sosyal bilgiler 89, trafik ve güvenlik 93, Türkçe 90, yabancı dil 92. Şimdi 5. sınıf 1. beden 100, din kültürü 85, bilişim teknolojileri 85, din kültürü, ahlak bilgisi 92, fen 90, görsel sanatlar 95, matematik 88,50, müzik 100, seçmeli matematik uygulamaları 95, spor fizik etkinlikler 96, seçmeli yabancı dil 90, Türkçe 97, yabancı dil 81. 4'üm var. İkinci dönem beden eğitimi 97, bilişim teknolojileri 91, 92, 94, 100, matematik matematik 80, bilmem, müzik 100, matematik uygulama 85, 100, 92, 92, 90, 98, yabancı dilim 98, iyi. 6. sınıf en kötü geçirdiğim dönem geçen sene, evet. Beden 100, bilişim teknolojileri 100, din kültürü 91,25, fen 83, 91 görsel sanatlar 86, 100, 94, 87, 95, 97, 85, 85. Bir 85 daha ikinci dönem. Hiç göstermek istemediğim dönem. Beden eğitimi 100, bilişim teknolojileri 90, din kültürü 85, fen 70, 70, 81, 85, 94, 100, 91, 90, 82, 72. En kötü geçirdiğim yıl geçen sene 6. dönemin 2. dönemiydi. Ve bu senenin ilk dönemi. Matematiğim 100, beden eğitimim 100, din kültürüm 98,75, fenim 82, görselim 81, matematik 92, müzik 100, sosyal 91, teknoloji tasarım 100, Türkçe 94, yabancı dil 87. Şimdi aldığı belgelere bakalım. Takdirname 5'te ilk dönem takdir, 2. dönem takdir, 6'da ilk dönem takdir, 2. dönemde teşekkür, orada aynı şey yaptım. Bir de en son olarak yıl sonu notlarına bakalım. 4. sınıfta yıl sonu ortalamam 91, 5. sınıfta 91, 6. sınıfta 87. Yani bu dönemin ilk döneminde olduğumuz için daha belli değil. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.